Pak, engka biasa runtu salah paham mattoi. Nasa iya upake, Pak Ustaz, engka haddesa nana tau panrita loppo paui. Makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, iyanatu tau la yolongi imangnge tama suruga. Wah, tappa iyaro napake. Nah. Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi, upasengngi yang pertama, melo terima kasih marajaka lao ri di seluruh jamaah, terkhusus alena orang tua kita, pengurus Masjid Kuba, talengngi kesempatan Nahdlatul Ulama untuk bersilaturahmi ri lalenna iye wenniwe. Untuk yasinan bersama sibawa mangkalinga dua tellu paseng-paseng agama. Magi-magi nawedding mancaji bokong resso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, melo terima kasih maraja tokka lokko sininna sahabat-sahabat dari NU yang telah menyempatkan waktu hadir pada malam hari ini. Sitongenna iya okko ilalenna agamae, Pak Bu, iya ko mabbicara hukum i tauwe, pasti mega pendapat. Iyamitu nancaji sussa narekko dalleleta mi yaseng cocok. Dena nitarima dallele laingnge, iyanatu manrasa. Tapi iyatu ko dallelemo, de to tu nancaji sussa. Iyamitu ko adallele na bahaya. Apa napalette'mi bicaranna gurunna, na de nissengngi dallelewe napakewe. Sehingga nangga'i makkeda sininna napallebbangngi gurunna iyanaro. Engka memang to ciddi masalah makkokkoe, Pak, nasaba engka istilah napakewi tau kobo'e, terbi'e, maddimonrie, mappammulai taung 99 lettu yessoewe, engka makkeda tuntunan salat sesuai sunnah. Masalah iye. Petunjuk pelaksanaan doa sesuai sunnah. Jadi, iya ko nabacai na tau biasa ro bacai, nakkeda isaliwenna iya tanniana sunnah. Itu, iyana he mega masalah. Jadi, iya ko makkedai, iya tu tau panrita riolo ko makkibua i kitta, de tu nakko tu batena bahasakan, ite gare. Ko tu, Al-Mughni Imamul Qudamah. Fikih miro. Fiqhul Islam wa Adillatuhu, Profesor Doktor Wahbah Zuhaili. Makkibbu kitta Fiqhul Islam wa Adillatuhu. Jadi, iyaro tau panrita rioloe, de nakkeda, napakangka maneng, makkeda iya ko, iya de ni lo doa bersama, iya napake we. Iya doa bersama, iya napake. Iyamitu namasussa narekko pendapatta mi yaseng cocok, nappai pasala tauwe. Iya NU pa de nengka napermasalahkangngi tau de na doa bersama. Cuma iyami na bermasalah, laipermasalahkan narekko makkeda iyaro tau doa bersama de gaga dallelena. Ah, masalah iyatu. Iya namai gae. Makkeda iyaro tau kunnu'e bid'ah. Jaji iyaro idi NU meloki engka pallebbangengngi ko masyarakat makkeda iyatu tajamae de na bid'ah, engka dallelena. Tapi mega tau pasalai NU naseng magi je nengka toli mappangewang, de to mappangewang, laipaumi iyaro mupasalae. Tapahang ya? Jadi aja takkeda engka je masalah de, iyaro NU mettani, Muhammadiyah mopa toli joka siba NU na, nangka de na kunnu, engka kunnu de na permasalahkangngi. Cuma iyami ko makkedai de gaga dallelena kunnu'e, manrasa itu. Apa memang mesti kita sampaikan, apa iyaro masyarakat, apa iyaro tau panrita riolo de metto nengka nasussai masyarakat e. Makkeda mana dalilnya? De nengka, nasaba nessa kada paggalumi na paddara. Jaji napodammi kada jamai ye, jamai ye. Makkiro, apa iya tu ko agamae engka memang tu yaseng spesifika, asenna kekhususan. Magi nengka kekhususan, walengngi contoh supaya magampang tapahang. Iyaro pabbalu paggami okko Pasa Pangkajenne, pabbalu ramica, pabbalu lasuna, pabbalu jintang. Eko engka tu koro siddimi pabbalu, kemana nabalu. Tapi iyaro pabbalu paggamie, tatanai gare, maccaga massamla goreng. Belum tentu. Pada ilona okko agamae makkeda iyaro tau mappalae haddesa, mappalae ayat, belum tentu bisa menetapkan hukum. Nasaba meramu ayat dan hadis untuk ketetapan hukum itu berat. Jaji pada miro makkeda iyatu idi paddakwae, Pak, padami pelayangnge okko KPW. Engka koki pannasu, ada yang meramu agama, yang meramu itu adalah ahli fikih, disebut dengan fuqaha. Idi paccarama ipalettu iya nu purae napau, jadi padami pelayangnge. Iya ko engka masyarakat maprotes, magi nakkoro batena maccarama, magi na iyaro napau, aja na ustaz e muprotes. Iyaro pammulangnge paui. Makanya saya itu tidak pernah mengatakan, "Menurut saya, de'." Makanya, "Menurut Imam Asy-Syafi'i seperti ini, menurut Imam Malik begini." Karena kenapa? Agama ini, Pak, milik Allah dan Rasulnya. Dan ada generasinya yang disebut dengan ulama. Iya, idi e tanniaki ulama, khutaba mi. Iya ko ulama, asera paddissengeng nakuasai. Iya ko khutaba penyampai, pada na makkeda pelayang, tania pannasu. Iya ko macenning ladde iko pitta, aja tacairi pangantara, apa tania tu alena makkibuai. Tapahanni? Iya ko engka paddakwa materra ladde, na ulama mo napau makkeda menurut ini, menurut ini, berarti okko itu pammulanna masalah. Ita pahangi. Jadi, okkoro monro ko magguruki agama, aja nasirupami. Apa iya nasirupami tu taggurui, manrasaki. Kemudian yang ketiga, dua sebelum terakhir ini. Makkuye. Iya makkokkoe magampang ladde nitai magguru agama. Magampang. Iya nengka mo HP ta nengka kuotana. Takati bawanni makkeda aga tasappa. Tapi iya tu ko HP we satu arah mi. Jadi carana ko tokko HP we takati duang rupa. Misalna, maulid, yang melarang maulid, dalilnya. Nappa tasappa, yang membolehkan maulid, dalilnya. Taruntuk ni tu. Apa iyana de tissengngi dallelena napakete nalarangi ciddi mi tonroi magguru, iyana tu naseng gurutta makkeda iya tau makketu macipi lalengnge nola. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, tania je tu matae mei palongi pakkitae. Iya ko engka tau matanna mi napalongi agi-agi najama te iyana naccuri. Iyana tau makketu tau kakita-kita. Iyo poko malongi pakkitanna te makanja pahanna. Pak, nengka makkometi je tu te, Pak. Jadi tu tia usalahkan ko tau silalona magguru agama na teppa samanga. Aja na agama, Pak, tau silalona lagi macca mappalari oto. Wah, maka bela tu macca cenne-cenne. Tau silalona macca mammotoro. Isuro lo melli pelo, oh, ko macca ni lo koro, Pak, melo ya mammotoro. Makkotiha, tau silalona magguru agama tetap makko. Iyana tu samanga maderri mappasala. Bid'ah, haram. Ah, iya. Nasaba de perlu napahang. Depa napahatongengngi agamae ro makkeda, "Oh, ternyata pe engka jalur-jalur makkoe." Jadi, iyana parellu sampaikangngi, aja mota mangingngi mangkalinga carama, iya ko degaga carama talolongeng appalanna to natudangnge. Makkiro istilahnya, agguru moki matteru, apa namo idi ustaz itu tuli to magguru to. Aja, iyana tu ampai, maka to tu makkeda, "Aja namo rewa bani lako nabitta." Jama-jamanna iya tu. To makkokkoa to tuoe, mettani matena Nabitta, baja nakami ko rewa. Kembali saja kepada hadis. Kembali kepada Al-Quran. Kembali kepada sunnah. Tidak usah pakai ulama. Ya, ko engka tau makkeda tidak usah pakai ulama, jangan pakai hadis Bukhari Muslim. Karena Bukhari Muslim itu ulama. Aja nupake, langsung manu ko Nabitta makkutana. Kiro. Maka kembali kepada Al-Quran. Niga namulle langsung rewa lokko Korangnge bahas. Irisseng lagi bettuangenna Korangnge belum tentu bisa ditafsirkan. Iya. Tau mapala lagi Korang belum tentu bisa menafsirkan Al-Quran. Jaji agamae, Pak, marejji, dena magampang tu. Tapi iyana tu ampe maka tau penrita. Aja namurusu iko iya he. Iya namurusu, engka dallelena nye, jamai. Nah, iyanaro. Tapi engkona, ini yang terakhir. Makkedai gurutta ro. Iyako purai mabbere selleng imangnge, nillau doang. Maderri iyako tu pura mabbere selleng, tappa lennya'ni tekko monrita. Makkeda de makie. Engka haddese'na Nabitta tu. Engka haddese', hadis riwayat Muslim. Engka nengka Nabitta purai massempajang, nagiling mangolo monri lokko makmunna. Aga napau Nabitta? Makkeda Nabitta, "Saya, wahai manusia, saya adalah imam kalian." Aja mueddaka roko, aja to mueddaka sujud. Aja to mueddaka bergeser pole konrokku. Pesanna Nabitta iya. Jaji makkeda Nabitta, aja mueddaka roko, aja mueddaka sujud. Nasaba iya imammu, ipangka tau tu tau nappai makkeda imangnge Allah, tappa-tappetta ni. Nalaiolong imangnge, engka tu dalelena makkeda, nigi-nigi tau medda imangnge roko, medda imangnge sujud, okki naraka ipatokko. Jaji engka tu pabbere jama tama ranaka. Iya terlalu liwe' ceppa'na. Jaji di imangnge tapahang iya ko tau matoa imang pa aja je jolo ta. Aja takkeda Allahu Akbar ko depa takkedde. Nek dakai ha makmungnge to tettong. Pa nappai lolo-lolo natanra uttuna Allah. Engkani makmungnge tetto iya senna engka mopi alena makkalolo. Jaji akkedde pi ire nappa ita sesuai kati keadaangnge cedde. Jadi apa madosa itu makmutta ko nedde. Jadi iya ko imangnge Tokko po makkeda Allahu Akbar, apa engka to tu tau liwe' ceppa'na. Nappai makkeda imangnge, ah, teppa tokkoni. De' nalaiolongi imangnge. Pa engka biasa runtu salah paham mattoi. Nasa iya upake Pak Ustaz, engka haddese'na na tau panrita loppo paui. Makkeda nigi-nigi laiolongi imangnge, iyanatu tau laiolongi imangnge tama suruga. Wah, tappa iyaro napake. Nasedako iye cocok ni, engka memang dalelena, tapi iya namassu iya tu nigi-nigi medde imangnge engka ko masigie. Nigi-nigi laiolongi imangnge, bettuangenna itu ko mulaiolongi imangnge berarti mattaja wettu ko. Iyanatu tau wedding laiolongi imangnge tama suruga. De yopo nasengnge alena neddai massempajang, neddai sujud roko. Jaji, namo tu haddesa ko salai onrongnge taroi, salah to. Nah, itu, padahal haddesa iye. Jadi, tapahangi. To? Jadi, iyana, iya koni pentingna memahami agama dengan petunjuk-petunjuk ulama. Pegai makkutana, pegai magguru, Bu, aja mota mangingi. Makkeda, ya, ko engka ustaz maka silahkan. Ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan ini ada berkahnya. Dan insya Allah, kita di Nahdlatul Ulama begitu, Pak, Bu. Istilahnya beragama itu tidak berat. De naipassa, Pak. Nabitta makko, ka sahabat makkeda, "Meka je tama selleng tapi dule papisau minungnge," ka Nabitta, "Tamano." De nakkeda Nabitta, "Inung mokko." Makkeda Nabitta, "Tamano." Iya nassempajang, na makanja nassempajang, napaja motu minung. Makkero, Pak, iya ko mutajengi pajana minung, nappa meko pasellengi, matei matu. Na de to, iya makkeda Nabitta, "Tamano." Makkitu, iyanatu nakkeda gurutta kali Sidenreng, iya ko iko pabotoe, de mulle sale abotoremmu, cidi bawang, yang penting kanja musale sempajammu. Iya na makanja sempajammu, musale moto abotoremmu. Iya miko boto, ko na de muassempajang, dessa kalapanna tu paja cappa'na. Makkitu. Jadi, cidi bawang, aja musale sempajammu. Makkiro. Saya kira itulah yang sempat saya sampaikan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.